One nke gato no muchano monene no ne nyumba tabwati okora nga we magwasiano na bakolte no mudosi ya baigwananite akaroti gamente bono konyana livu na bali kente bono konya ukoli ngo challenge this next month March nandi manya konyora abande nandi stiri agweze ni chembwate bono timbati bakonyi bonde koruti no ne nyumba taragacha alia bakwana no mugako wae yarengeta leta tuga akamuteya ningi gwete bobe asege kuba kyanti gwete nga ningi gwete bijego akamuteya lakini nairu nyagita nande na iranire nonde wono kurwabu magwasiria na gachia kabuto kake akagenda bagaswa kuligania yae ngakibono lero ya aborege kegetambe bagoswa kuwasiriana na banda bali ngumbu bamwabana barabo bakwiboli ngaki ntora amorora une prata ito yani kunya gweta nana paka na excitement ya sakar koi kanombo tukonje munyentin kora saiga bari mutagante rose digangende sense ne dina ibuli chwe sanchi karo nyore gento keke to konye family ekene to kamo koboko bari mutakanda uye miaka yane yabere menge mbwate miaka 87 igonti galete miaka 13 nke miaka 100 igoti ngotwara nguru kindi cyonse ndanyari ko nyara abana ba maremu abarini andekere to kubwati toigwete na pato tara nyorekana mpaka sai otubwate ese tubigite nyumba yoka akonyara kwaitana gosoka isiko tuchikulikie 100 tosekine liaba one balino sisi na chitale nsensema ya Australia achikonyora akabolima anyuka bwata kabolima gutari kubolima agurire banene ratebura chaba mokonyi na asaguritaga kepo igaka ase ward ya Bokimonge imeye constituency ya Machoge burabu aswachire gutalira familia yemo evwate omuchando omusibati bwe familia ye na betaka gusirio bogima bwaye ase ensegi ya Saudi Arabia nyagosira Evelyn Nyachi igarwete gaiga aso mwaka ulio 2019 akagenda koligeje familia yae gukora igasi Saudi Arabia kwa babo takaroche gaiga se familia yae bwarenga sekerengo kegoro akaranga kingo korankonye familia yane tigangende gari asense ya Saudi Arabia nteme kweligeria nkonya abana bane bagende school osana no mugakone tokonye nkeye gose twagachane kigima une bwenerete ase familia omugusi akaruga igakagenda ororo nkoeresunga okolire na akolite contract yae ya 2 years na inde natagete ko renew saka renew na inda gakora a contract inde ya 2 years ase ya chete ko ikanga nkuira nani go cha sense ya Kenya ko dire contract cha ibere ase gesieke bakabaga gusiri obugima bwaye ase chinchira chitamaikani wika mono iga na kina ikirega iga nkoro mugano yo nkoeresere nga kiyaringi na kiarwete gaiga ase kinyoreke kya Nyangeti akagenda asense ya Saudi Arabia na kiagotoka gakwete ose processing manga kiyaringi abantu bari gaiga abe familia yae bakongeresanga oikira bona iga mbaranyara komanyanga iyo mubirore mamanye tinga kiyo mubiro yo koruga ali sense ya Saudi Arabia oike gaiga asense ya Kenya bachi komutimoki gaiga ase kinyiro kya Nyangeti nene nkonyoringa umwanchu muri Nka TV twabere tokora emegane menge sana ya Saudi Arabia basubati avange babere bakurwa sense ya Kenya baenda basirire bugima bwabo gari yabe process no nechi agent nchiri correspond bune bwenerete
ng'aki kunyarikana ng'a ekero agent gukurusiga iga Kenya correspond bwango gose process ekoba smooth lakini ekero gwasirie obogima bwao ekoba kongose process gocha ya change mara mbali kubwata simi mara akoresa ngana ibonete gwaka na chibesa chifamily chinyene echichandegete sana bune family ngo so agaiga echibwato botaka nekekoranga basibati abakoruga gakwenda kwirigeri bono yaba nga double tragedy family yacha kakuligi chibesa tiribaga netinga oyo mwabole Saudi Arabia nero gocha gokonya aimokie family tetu kwana mangeti kanso egaiga tugo mwagano o Evelyn nga curing na inde family gwikira bonega banyolire enchira bakore to mubere gochagaiga asense ya Kenya usemba manyete aso mubere o Evelyn ore gwikira bonega mbwati mbaka mwelia maletane Bridget Kerubo ne Ninka TV. Machomo ya mwana na tebi gari ya introduction na ikire gaiga asinka ya nyagosira Evelyn Nyachi netoko kwa na momoro mwabo, that is the brother-in-law, because ba kongrestanga the husband is not around muga koeta iyo gaiga iga kamenyete igari ase ensemo ya sirai kutora sale zaidi ng'aki atari gotoka gaiga bono iga ingaki ya matanga. Karibu sana. Nja Samarita Jeremia Onyanja. Jeremia Onyanja, kwanza poleni sana. Asante. Mangana yantwanya iwete umete rero abaisike abange ba galfu ebale ase internet mono ende bago chababa tifani chito sana gaiga ase Inka TV yoko nyetwarore buna bago post ya mangana ya Evelyn unabete kagosira na into abande bagatatu toche gaiga toche toene kabisa Evelyn nasirete na inde ngaiya ruete koro ende ngikiari nge exactly ngakiasire tyo bugima bwaye igono nyitarachi guchaka aso gosira kwae igaiga no bwaye no bwaye no Inka yawe Evelyn ere ngaiya koro Evelyn mwabere koro sinsa mchago basi lakini wana wanyomira wana Inka yawe no arueta akagenda South Arabia ngakiaruete gai ono mbora chinga kichi yo konyoranga okolemera bono kwabera okone nake andu muntu oranga tigasoke ande kwirigiria runga akiakobeke family yae asomino na abana akarua lenda kagenda enseme ya South Arabia onye ntarachi guchaka se okogenda kwae muntu meta na baraligerio mugano yebonega kuminga kitogo kwana na mamuro mwabo akyo mugakoyo ataiyo gaiga mugakoyo no arenge gaiga lakini na golete chinsema chia sirarali konya no amenyete bono muna konya amenyete ororo omwa abana abwata abana babiri konya bachirenka lakini oyo makarangirigwa agatebunga nko gendare okora matemu bache chi after next week akaro mwana uri otigaire bweka nyumba akaminyoka agachikora amorora taberere bweka mwana uri ogocha magocha na barabo bonsi amete chinsam jesira ere tamenyete Inka no bagurete sira okay bono toeresere bona you'll step in on behalf of your brother toeresere ng'aki Evelyn arute ka mwaka kiarute gai Evelyn arueta mwaka 2019 which kaba November nali arute ga sensama ya Inka akarua akaenda South Arabia ono muna igitari Saudi Arabia na beta okole mirimo agakore contract yae anda akamente yende egasi ya nyumba chitokora igwere gakorukoruga iga mama ete family ne matenga negasi ya nyumba chitokora egasi ni ya nyumba chitokora gakoruga iga atwera stenga negasi ya nyumba chitokora ono bere ras chinga kichi Jones akora ko 2019 that is 2 years bakora agakora 2019 igo 2019 November ono bako chaka kobara 2020 2021 mwe chikoera agakore contract na iranite go chanka tajitinga bon taira ndikara akora taira ndigocha akagendera ga continue kuroro igo for the 2 years akorete egasi ororo una abantu bakora irana bachanka kena ile maybe wari ni onye utaite kori ni ere tachi etigocha iki agarete ngatachi okora nga we magwasiano na bakorete no mudosi ya baigwana nite akarotigamente bono konyana livu na bali kente bono konya ukolire ngo challenge this next month March so far over 4 years ono lende kereka mutinyo oyo kabere nalia bakwana no mugako wae yarengetale tatuga akamute ya ningi gwete bobe asege kuba kyanti gwete ngani gwete bijego akamute ya lakini nairu nyagita nande nairanire nonde
bono kurwabu magwasiriana agachia kabuto kake akagenda bagasoa kuligania aya ng'aki bono rero ya abore gike gitambi bagosoa kugwasiriana na banda bari ng'umbu bamwabona barabo bakwibori ng'aki ntora amorora ng'aki tora amorora igabori bagasoa kuligi batamboro online alieka gochaka tarehe 6 butare 7 ono bagateba yaya mang'ana atari yaya akagwida ng'aki togokora bono bagasoa kuligia bono kere barigie nari banyora ng'a yaya nachita akaigwa bakairana nandi nachita akaigwa bimono akainu nyagitari ando korwa lakini bono bagatebi ng'a okure agasira abugo bono kere report yacha iga ntwachi kwegena buya ng'a no maene nande tukaratuma abantu bande gutumika chibesa bagachikora muri bamanya no maene okure bono inu ngoko baira sang okure ngoko bai report sister ya enero ya baro babire baro no bono bashugurite ko muri gimono nabwo bono bari kuna kugamba muno mugakoye bakomate bunere mote yayo maene bari na karteki na kwete bono muna banyorte na kwete bono urte chit ko baro kinandi nga ya karteki amubegete anda bagasoa kuri chisuguri chinde cyo komurigia abo bamurige tigo lakini ande ndimbaje bakamanyora sakarteki asabekire bakarua bakamureta bona arase egetie kikya embassy ya Saudi Arabia ono wale ona injira yo komureta kumusukuma gochana rekorteki ya bulire ya sinyire bono okay poleni sana ndote nga ekero montarure korunkaga iga by the way imwa what expectations tire high ekero montarure uchire okorega sia sinse cheisko iga gocho chenchi obugima bwa abantu be familia ya Kenya ga iga bono ekero mwakire twese mugatabi nga Evelyn Osirire inu mwachete kunya kubwati komanyanga kiboronga sirete ento atemete kubwatia lakini ntwanyorera ini singi njona magwasiriani yakuruwalia so bondo cio na jita na araka koraki akabutuka nono yo mwirite ntwaji twamanyore bujaigo lakini bona kero abantu mbachite bakachikufuatiria mono kera bagita service yeri ya mwirite nali bagita office ya mwirite bakaruo bakateba ya bono tuigura manganaye akalikali irube bakamutena ngakyotegete akabaeleza buna tagete njentagete ndole mungino nole tru Kenya ona mtenya bona toy 1 week ona 1 week ine tokanyete tanga na ndinga kibagatete bona no umu agent umwirete kuru Kenya akagenda Saudi bona bado ngo communicate mole batabiri na bakoligenchera mole terebweka guchaka iga basaba batabiri kende ngero mubonete ko ruseni chibesa chinde nchire monete mwaka namanya koreto mbarato tebigoro ya besa ona iri tukeri tukajete toigongaki ngibagatote chibesa batagite useni ngibatagite ona tukanyete ne ntubatoe amachiyo akara ko batebinga twanyogire balino ara se mwantabi konyo bamugachire ase mocha umudo cio nero murusete nyumba kamwire mocha bona abuna bate bona mba kunyara kumanya rujiwe karo atoeresete tatebe tinga no mudo cio yo murusete kamwire mocha lakini yara litanga na matetinga no mudo cio yo mwirte nyagitari tali nyumba ari nyagitari aigwete bo bakairu nyagitari mudo cio yo mwirte nyagitari bona kurwabu ndoko manga umudo cio ina ero mubegete mocha ona kigitwa ireta mangana yo service boli byanga ngaki arwalte ngaki akwete na ngaki aletre gocha bakegekere noni nune family mogane tia machibo mumanye ngaki yarenge mpaka agacha gusiro bugima bwa noni tubona ne familia na butokanyite tonyoro boene ngaki arwalte mpaka agacha gusiro bugima bwa na ndu ntora abanywa na bwo bona twatha ko bokonye tatebunga ngaki arwalte ane mpaka wikero gusira kwae Evelyn bono buna yumo mahete korunkaga iga ekara kugenda na bwate condition yende yonsi bwate condition yende yonsi singenjo kera kurugambi yarenge taninge ngano umuntu urwalite mbi yarenge ngombi yarenge kabisa mete na twakothire migane sana nduna inkatibyo konyoranga abaisika bali Gulf bagotoresa nga nako umuntu kuri new contract kero gwakorire 2 years no bonete kwera nanka nonya kero konyore contract ya kabere eko Vegas Evelyn na baireste nga kianyorete contract
because naende tanyalite kwirana guchanga kwa baboniga machiko achenjire ngakiera anyalite kobera garie for 4 years tari kwirana gucha ono ga abuna uranyora injira bagambitire mugako tinginyara kunyamanya mono singi bono mugako na bari kugwasiria na mono okorwa ono buna baigwanite na haraka genderera ono mugako akanga bagatebeti mugako mwana ndo tutamanya naithe bari ko bagaiga tangana batoeresa buye bwikira nunga nkibi burunge yaringi lakini unfortunately tantora munyora gaiga akabera 4 years akaina na bado no mu agent yo nero muete contract ya kabera ono kanga timenye tianga no mu agent yo muete ono ntura mangu mu agent yo muete contract ya kabera ni singi jitaira netia igamente te karari akamwa tigakore 4 years since akamwa tigakore amagocha mu agent yo kobatebenga bono twanyongera umubere o Evelyn no lega igasembazi okanyete bono kore to Kenya mbone kimore mubwate nga umubere uno yo Evelyn bono nakio twatebereti twachita service yu etobo maene nga maene no ari lakini kulingana abantu bali bamwe bale ngumbu na barabu no bali bagenda kuna gusugulika na uba ayande naro bakuna gotutei bali bamwe bali ngumbu ayande naro bakuna nabo bakuna gotutei manganande abaisike bali bandi bakora igasi yo baisika abandi nabo bakuna gotutei bono bagotogana bakora communication na barabu ndanaro ikirororo ene kiringa kabisa yo Evelyn ono baisika bamwe abo mbarororo nabo bagoteba nga ya nere okay igo kabisa bane kiringa Evelyn nasirete mubero no ganyire gari ya semba siola tu asense ya Kenya nasirete ai bono munyele buna endugu yaye toratebe ngwa ni brother in law uno kolgereri kwara Evelyn buna arwete korugaiga wantabiro botakana bwa musugume takarugaiga agenda at least akonya bana bae una koigwete news yayo gusira ngakikwaringerete nabona bete ngukumi sana asinginjo igachita chikwirigeria nerabe ke familia ya ebia lakini bono nabona bete no mondo kasana nga konyatara akora kende ando kule konyatara akora program ngende nga rate nga ya yoro sirinto bya yobekire bona bayabe to guicha no kone sana no gukumi asinginjo konyatara akora kende bona liale guchigocha achigokora kuna bangite bona tara ikira ni mipange ya ebia nabero gukumi sana no guicha no kone relationship yae na abantu bagaiga ngakiaringe terimbe mono na bwatu kwa matao buya na abantu bantu mba mwanjete naone kenyo na buke kumiti na abantu na bakumiti nga na ngakiyawe gabande mbara igena ngana akuite ona war na bura kuna gusaba ngaki ali gocha bamorore baigene at least na ene banga nasirete ache gaiga abantu bamorore barorenga obo maene kabisa Evelyn nasirete poleni sana abana ngwante bina bwata abana babira bamora bale school bado omuke kabisa ni miaka renga bwata mali grade 7 uyo munene amanale form 3 bone no se bakine for 4 years manya kora mamu mwa banya kama barabunga ibamenyete bamente sirare na tatu mwa barabwe karabanyo tamangana usemu abatebiri ihemba tebetiwo nabo babete ne mejando singi report ibina yachite tatu mwa bachita kaboyi ku school elinde bamanye mapema mbachi kumanya lilia goja waba sikonyara babetire problem ono bakamanya konye batebi bamanye mapema banyakolema banyakumanya inte kinkari kia bete nanyo gochigoja ana kuigena ngaya mama na kaltek na kuite nakiagate bagatebi mapema igomba manyite banyakolema mwancho molero inka TV unaigwete na ndega iga asinka ya nyagusira Evelyn Nyachi nero musubati ulio betaka gusira bugima bwaye asense ya Saudi Arabia unangukwana na mumuro mwabo gaiga ngakongeresa nga nobo kongo se no bororo sana bayiwete kara bayiwete ngani yogusira kwae because no musubati urwete gaiga achikwerigeria lakini ase bati embe no project ende yonse konyetara achaka gustara akora kento kelikia murusti gaiga ache gukora asenke yae so it's so painful for her to lose her life asense ya Saudi Arabia no nyabana bae batebibu lakini it's so hard because they've never seen their mother for 4 years banya korora mamu mwabo mpaka bone gane bagocha komorora ase a condition elibata expected wana by the way metekera rwete gaiga bana bamete for 4 years bale mereri bale na tatu mwabo bagocha komonyora kalibuya uiranire gocha project ende yonsi tara konyetara akora gusitara improve obugima bwanka gaiga konyetara improve kende kyose kanyanaria gulira mugondo iga ona lia tebira guchigocha chikwa gacha
lakini kwenye tarabu agacha anyogoro obori mogorabo anyogoro akagundo gakebaiga ate abana mnago chigocha achake program yo kuagacha Mbore mkonya onyojire lakini bahati mbaya taligocha kuagacha buna kwenye ba planning kwenye mna bona ba planning chi planning chi abana bochi asirite aba agent barabu bono nabo bamurusiti gaiga lakini wantebire toli sure ko second round e contract ya kabere bado na ubali ngenera lakini onye ba promise ringa na ubako moleta Kenya it means bado walikuwa na yeye barabu abatebire about compensation in Dayons bado bate bona mangana yu atigirito so visi asingi nchu nande okoranga mbadire tiake koiru report bino okoreki osirire bakataye gende ngoriri immediately gyachete na ntutoke soeme gokemanya ono bakataye to time na ntutora chunguza tumanye ngaki oyasire tunane ngaki akurwa ana kiki agataba gasaba time wake yeah okay mukwana tole nere timete gusana bwate namba ya agent no tore namba ya agent ya murusetia tingutwara endugu yanera atwara nere atwara nimbi tokonyora riba gato gukora interview na bagutusabire namba eyo tukwane nere toibunga mipango iko aje tumabori ntubuna tokorwinka TV tutaite kumanyanga mamifikisha wapi mipango na abantu bali batulie tiboniga bara manyenga kabisa mamifikia wapi abasibati nabange bachire Saudi Arabia babere bagusire bugima bwabo abandi bachire bakwira na buya lakini complaints yabere chinyinge kubwa ti kubwa ebintu ebye biko happen bali bande bakwenda bairana buya twabere twakora chi story sana se imitandao ainga kiora advice kalengana na inche bono egente kiabete gento kere keromon asinje tindo jinga ni advice na ndo muntu agendo kwa sababu kere report yegocha oya tebe kandi ngana baigwete bobe ande kere ikanyumba anda mbudosi ule kama tenga kolega asa kama viteri nga kolega asikarwale ono nkaranga telibiya wadi baisi umuntu ngagenda senseri no chibesa chia kolega no butaka bwachire katusungu kense ito ya Kenya iga talenga kitora agenda yo bugima bwitu to kwa advice muntu agenda kolega advice muntu agenda chiko lichibesa kwa sababu ono it is felt so painful umuntu gusirira ngumbwa nandi twasinyiwe njera to kumwikia ona era akangusana singe njanto bakogenda ngumbwali tali muntu leta china abantu barabataka batali kwenyara lakini bona abantu barabataka batali kwenyara ando kwanya ruchirali nando osiri na destiri ya magopidi aita mo ni kimubwate mukore bimoji kumuye ondo roche nyari kwa advice umuntu ngagenda aga ngono na ko ngoba ni mo expected era ka gocha nero gocha burunge buya ajibu to ko lakini bono nando tere shida yo kwanda kumulia na komoreta warori utotigeira abana mugaka katigiru mandari kunya ano utotigeira abana ando ino musigo ndakareki aletera tutigire kwa sababu ntoko tiga abana wikatulenda abana lazima mulenda abana igo kumbe konyo complaint yako tabanga nonye kirarwa alitengo korali gas kera butenya kitali wana liarwa alguna ndatebu ngaki kolega na kiki bono nda advice ri umuntu ngagenda sai sengeje no ruara ras mogale okolegas yeah mbio butaka bwa Kenya gai mbio butaka bwa Kenya gai osori gikende ata ino no muntu akwa nyomba abwo na kwa busana kwa bobeso boke kwa mnyokanga nandi kwa rara abantu babo yeah kwenye kwangera sirenga chi agent etimu abanyoreta sobokongo yani mbali kubwata simose correspond bwango bune bwenderete ngaki uratebe gore agent chi agent kwanza agent ye inobondo on agent ye jabe tobokongo sana komanyora lakini ende musani naro ngororo naro batete ngaya nchumba oro kiasi bako genda aita nabo muramonyora kera bagenda ororo aliba ndagusachiri tariae bakonyora yayo yaro bisigete genda muburio nayo gutoko bisi abisi gutoka Nairobi ali ndu ya nero nabo bachito oro njikietio yeah kagenda mpaka Nairobi bakagenda bako bakachikomanya bono bisi yu arwete ya bakonyete ya bona at least ya letete tuaroche obuyake sababu ya shugulikete anda bano ya shugulikete egasachi oli bakolie kanyole agent ye
bono bakamanya agent eri bono bagasoka gwasiriana bagateba bono toe time turachunguza turabanga egente ng'aki kiabete yeah. So at least nonye ya delayed communication yabaire hope getenga umubere nole na ine ngochi konyora muri umubere lakini nilinga mune family wante biri muri sure because bona iga nabo kinga mubwati mubere bona iga mugutinde kanka aya ndubwati anga kibura tebya abantu muntu ligireti bona iga inka TV ngakimura okogani kwendo mune family nkorokyo ndubona uno kogani gweto ase family ye abona ari kogania nga ondo gwate bokonyi bunde bwensi gusa advice ndara atoe agera tanyoro mubiro uri kurumbwari na bago tokonya singe nkeye ndubwate kende na butoliga ondita yobwate bokonyi boy on trate ngambura se familie osento bwate kende tole nyale ndoli kwenyale gotora bataka na kikiagera takagenda guchikoriri ende gusobota kamburwa sinke lakini ono pati mbaya okure stiri botako bogenderete on twari gusabonde bwensi obwate bakonyi bonde bwensi ara akonye nke na bari gutusira ende tanyoro bane bumwana uri uminto anyari kurwa senseri ya chiga tomoro na into tumubika se nyumba yae na banga osirira at least moko morora to komorora nera fatali yake bone nchire yo komonyora nera ya tusinyire na boto etoko na kwinga yayo ikira lakini tolishwa ngano akartek no ari tora kanyora bakonyiga tumainganga kyagwika ale twaika ale tusinga yaya iga iga bono no enka na gocha gutimoki uga iga gosiga ali asiba kamenyeta bono no agocha kale tuga matanga yonsi bi nyasa kara kera nyarika no gocha enka ya iga no agocha kale ro matanga nka ni ndo na rora mwara bwikireke bando already na inde gose no muchango mwabu ate timaite mwachakiro muchango already iga bono twa betobegete ke gutwike iga bona no kwara kinga ya meroberi ya yonsi no era ndo gwate muchango ari gusoko konya kundi wensi na bagocha sinke ya tukonya yeah kana ne namba yo yesimi aso muligero yogete bona iga ondo nara ora tware advice no nyabuna muranyore umubere o Evelyn gocha gaiga moche konyotimoki advice ende onsi ebe financial help abo montako bakonya na kende gensi bona iga na bona namba yo yesimi kokoligero iga namba ya ne 07 95 95 34 92 07 95 95 34 92 na brother in law ya Evelyn mageta koreta samalieta koreta Jeremia Onyanja mwancho mwaje ko igure buna brother in law ya Evelyn ngo tweresa story because husband ya emuga koeta yoga iga akamenyete gali sirari ono navuka bali nkaga iga bakunya ko receive abageni gose bakunya kuganya nganga kiemba siko batebi so far agent ya Murusite sense ya Kenya ya nyali ko bageko bakonya at least wanashirikiana kidogo bamanyanga kibako leto mubere gochaga ya bako batebi ngabona iga mbanyo leto mubere bakarusia senkendu konya bikire gali ya sense ya Saudi Arabia na oli gali ase embassy ekanyete ashipi gugocha asense ya Kenya twena ndire enamba ya muromo abo gabu onye ko bwate advice ende yonsi wekera family era abase ko bakonya osonye ko bwate financial help because nga kiya matanga ntuna bagusi ndabanyete nga chibe sango tumeka chire asa matanga wekera bona iga angonte binga hope iri babwate nga Evelyn gochale iga asense ya Kenya ase kenyoreke kya nyangeti ache go change at least amaisha ye family I hope you tell you anymore because she is not alive ama she is not there, she is no more. Tigan kwa nena tato mino ngari ngega na to welcome by the way nera to tevi alia makama nyete igoro yo mugano bwe Evelyn asante sana so kwa na into ene tiganya sawa Evelyn kabisa. Thank you. Mwanchumaja na irani gocha na tato mwabo father in law ya Nyagusira Evelyn nera twanyora kaiga by the way utwaligani kabisa na inde ntake tato erese alia makama nyete igoro yo umugano o Evelyn karibu sana mugaka bia mono sama gitanga kyokoroko ankoro Kristo Nyanja yo mugainde Evelyn ya koroko Evelyn Nyaboke Nyanja Stenary mwana oyo ni garwete igano mwana ore ngomia mono naende otwanchite nanchite na nyama mwabo aki mamu mwabo gocharo ruara na bari kumurire na one chikoni ni omorentero mwa
bono nche aseng'encho omwana oyone abaeresire omogano oye buna chiete nche okogani kwane nigo kwarenge mbatebi gose ntebi eserikali tokonye ekiagera titobwati tori kwesa nche emiaka yane yabere emenge ombwate emiaka 87 igo ntigarete emiaka 13 nke emiaka 100 igo tingotwara nguru chinde chionsi ndanyari konyara abana ba marehemu ebarini nanigo nare gosaba eserikali yaito amana inwe batokonye muna bono iga omogwekano ntobwate omu MCA kuruga iga Bokimonge sublocation ntobwate omochumbe kuruga iga okorokwa Barongo ntobwate oyo minto gafana Simba ntobwate abadisi mbali bari batokonya ntobwate abantu ba minto abaya nonya korukise gistaseni igo okogani kwane igo narenge kobatebi batokonye ekiagara titobwate nguru chende chonse turaharusi omwana oli umbu abase turamurusi nonya nkoro Nairobi tomwekiga iga family bwate kende gyonse ya nyoni yabwate kende gyonse kanga anga se Nairobi tokale igo tosinyire kwende kyanto bwate kende gyonse kore tingo kwana mangana mange mangana ane igo nariko sabanga mbiyama na sogo kwino moto gokonya oku ekora nje ngosaba gokonya kurwase mure una abantu baminto ose una abana bane biyama na sogo ntera asante sana mugaka na ntiganya sabare kwa igura buna father in law ya Evelyn gotore saka iga Evelyn ari ngo musipati omuya kurwacha iga bamenyere nere buya bakachete buna chite kogenda sense ya Saudi Arabia ndenge ntekene na kobori ntelinga obokonyi na baganye tibarabu bune family yani no mobere no rukuru Saudi Arabia ke Nairobi barabumba bwati ko bwakonde gonsi bwo komoreta gaiga financial help nero baganye timono apart from even advice tiri muntu arabas ko ba gaiga ngakibakonyora omobere kurugaja sense ya Saudi Arabia bado baganye financial help yani chibesa ase familia. Asante sana mugaka so tukwanira tigangira ni gocha na brother in law ende ya Evelyn nera tore senki amanyete yoro iyo story ya Evelyn. Karibu sana anainde pole sana mangana mogwetera gaiga bona iga muna mwanyolire chi amate mwanyolire bakongo nakiyokoro kwa Samarieta ngoro kwa Isao nyanja se Dennis nyanja kurwa se Kenyoro kia Nyabituno Kenya district Kisii county I know yokarenga se family yetu wakasa wesikendo yonana Mama gako Evelyn no monena so no monena sana sende nakiko osenge kiora resa igoro yo mugano Evelyn ono njoko eresa nda eresa efarini no muntu muya sana orenga ande ntwa mwanjete ero munyene na atwanjete one yegete efarini ekera chinga kigetega akanyora li amachibu nga akanyora yani tanya litibuya karatiga ande chinse chia ngumbu au sena nyora okonya konde wensi okonya tu arengeti ale ko gendoro na bachitaga kwana na intu ya gato ikaranzi tega kia bana ba mindu akwana baiboli bono nje narorire ngende ngumbu tolo seni nyora bakonyi bonde linde nche ko bakonya bono buna genda 2019 agaikororo akore myaka yae tachiran na tairana ande ndon tujit kumara kini brata itone manyete una alwe wa wasirante wakaiwan one bali no muntu lengo muya aba bangetenye eke na chego tokonya ono buna mama rualete tata rualete dowa tibo konyu bonde ate tigangende ngumbu elinde ndorenga familia yetu nebyo na wata wana babere mwana yo musaya ali grade 7 mwana ndare form 3 ono ngaba mite alsirale ngoba agachete atatu mwao one nke yega tolno muchano monene none nyumba tabwati enyumba bwate ne nyumba iri yakale bagachete none myaka bagachete unanje mundu chega no mukesana sende nyumba yelre kabisa pesa indora kora gende yons muroche nyumba ngwa kweri chibicha munyerre gaki toko nere twa una toko tire gatwarore ko yendete kwa gachumata nere uno ndora kora gende yons setwate mine no twanyari otoko sawa bokonyi gakiase mure ono no mwana yumi ndo yana china tomora ngachire ani ngukwana kunokolera atomora ani una kakawikano ni kaete skomono na maisoka na otoko no mogoko ono una tali gaiga
tono muichano yoro monene sana nankana motorio yani tukirite paka tokwebwa kegendo ngena boli mambi tata na mama paka baboli gaki kiumwana no kwa boli gendo uneke akitono gwechano kone to gusaba bokonyi gura sumore munyamo gotokonya na tore fari ni umindo gakigaiga na gotokora no murembo yoro muya no mogoko yoro muya asenginjo na toenda na tore no mbera yae na gotokora no mogoko lakini ali asakale ntuma itima wasiriano tugusaba gaki uri wensi wate na akiri enda yonsi yo kurusu mubera ali Saudi Arabia abago tokonya so gwanja konya sae tobegete nyasae toche na abanene baitu na bamusie bakaruto asare bagambia banene motobo konyi gakitone mijande yere menene na toro mubero to gena gotoko no mogoko une prata ito yani gunya gweta nana paka na excitement ya sakar koi kanombo tukonje munyentin kora saiga unandega tamundo chega nimi chando yogana gakitoko basabo konye kura smol muya mugo tokonyera gakindugu yaito ne farin na tuanjete unandega farin njenero ndende ngakina wate michando farin akora no muga koyense moga njenara raga stane lyo mindo ante iraransa hano yumindo farin obarere na babere gawo ate bagaki njetingo gotiga ngakina wate michando lakini gakinya sae farin achaganda teba isau minda sore bonai gokonya atengo cha mutinyo gatatu nenjenga gakingo cha na konye michandende lakini uchire tusaba bakonyi kurwa sumole munyamo gotokonya Evaline karo agale Saudi Arabia gwatebrenga aye ukole ndire sana na inde close mwali ngenere ukwana mwali ngenere karaje ensi ya Saudi Arabia ndendo akwande nere nkiare gwatebinga kibogi magari mwali nge ndebo gimabule gaiga mubuya bole bontale gonte guchimena ngaki ndeno buya bole tigararanga usengu fauru njire ndaje gotokonya na into yale wote binga mbiya menyete lakini nonye ni gotali ngebuya ekera gocha kurwara na gotabiti ngorwajire kera cha kurwara gukwana arenge na naigwete ke kuba bube onege kube gina kia mochandite sana tuo manya bono nga na bwikira na ndai tukwa maite ngamangana na chaikere na maite nanje no na sena renge na sintu kurara sena inge pakankarati gangijenge ne ki usene ke mana kwete ustai kemene ke na chana nyole ke gutugaiga anyole nyumba yae gali bunere gali itulego kanyora abantu barana na chite kwene kigaki umwana uminda akweta ono ngausune kangazunga bono bogi makiugo gakituikeira poleni sana kokani kuino ngosabanga omuntu ligere nkasi TV bonega na bakonyara kubakonya nwatebera nonye no uri bwate advice omaite ngaki omuntu ararusi mu ku Saudi Arabia moja tega igasi se ya Kenya mutashukuru bado tashukuru no ina baraya ba TMCA mbali baraya igasi kinyoro mwatemere wekera none MCA ino ebakonya MCA twakwa tatamba kwa ndenere no atete turare mepango na kiu chikoba tokonyora rendo mubere ngangole gocha obutukurwa bokonya pole sana kwa igure buna brother in law yaye koeresa ngano nyenero mulindete baka noine nyumba mbabete bagoshe nyumba kamakonya sana ekrali gwetera cinga kichinkongo igonoro cenga ekra bakonya kongeresa igo na inde gaiga no wasogete yani ekoro kinga Evaline na bwate obwa matubuya gochaga igase family mba myete buya na abantu bagaiga na kibakolera sana bakoigo story gikosa bakoigo news yogosira kwa Evaline tigangira ne gocha ana ngina biara Evaline nere atoresere igoro ya Evaline buna mumanyite buna bamenyire nere nkagaiga na inde ngakibanyolete nonye story yogosira kwa tochiandare Mwachumalia na irani gocha anangina biara Evaline gaiga buna moroche aikaransiga kolera sana igoro ya news ya bali chibanyongere che Evaline bune family echi abanyongere bali bobe sana gosembara chi receive buya because ba expecting Evaline ko irana gocha gaiga buna giriba mu rusiti ko gaiga bakamwakero ko ali buya ko 2019 bakabonegere 2024 ba expecting mutinyo gataton ko irana le kali buya gaiga bagende komenya ko nyabuna bamenyire buya pole sana baba Asante. Pole sana. Wote mbi yomolea. Bia tole. Samaleta ngakyo koroko. Samaleta ngoroko yono kakeruko. Nyanja. Pole sana. Tubakon. Mona nene. Munanje. Natire no bakongo banene. Ntanyare kweba. Nimba to mumurondo sireta gantigero mwana. Namo ikire form 3. Nandi manya konyora abandi nandi. Stiri agose ninche mbwate. Bona timbati bakonyi bonde.
Oroche none nyumba taragacha abugete ngari ndasanyoria kaginga tigara beko kanyumba ku nkarachi na kaera mabati tarabuna eyanira ali na ntebeti mama kiraigo ndakora ali nkubuna inje gukubekera nonye nirinde yonsinse untigire rituri tibwati bakonyi bonde abana batigire kintakana akingo sagondo bwate bakonyi bonde bwensi anyare kuba tokonya kyairo yo natemete ore gonkonya umpulire untigire kintakana tindo chenjera ndachikonya uje nyumba yaya tarabuna eyende nge yeta gete koimukigu tindanyora namuna ikoimukigu egere chake korosigu bono obakongu nimbu bugate kyagere njira twagambite nere nabangere este mama tegerera igo ontumira chikonini ndabire no mutinyo ingo tagocho gatatu incenga manya sengo koira egera chikondwari bono ndo jenga natigire nchandegete emesigo natigeirwe menge tindo chibusi na magega bono nya konya nabunira bwase konya menyete manya ngabu yabuni rulenda bana bujintakana ntinya komenyo yatigairo ribos mugaka nyene tari kwenya kagunda ko boraga ke gorendo nya kolema eso gotachi ko goro motoriro ebya kona koli nyomba bono so bienge natigaire nchandegete buyenge ninje na chandikire ndo chemano because naende gwantebire no gwate nainde abana bande gwatigire gwate ntakana natigire tuna nainde ebali nainde otigire ande bani ni ontigire abande babiri ntakana ijo sinjindigire bono tindo chibo konyu ngo sabo bakonyi konyu gaki oyo kunya abakonyi bankonye egere mbasukere kera none nyumba tagete wikondo selire ndase konya yaikire ontigire rituri ya tarabuna yendetera imokigu mesigo yonse bona yaubire umwana urenga omuyo wanjete wanjete abana bamwabo bonse tari raisi wanjana n'abana bamino mwensi lakini bonse banchaine nonekere akoenda bamwakire tukwari biya munagwochaga iga natite mwanchaine buya kurwanche ni biya ntwanya kokosana anjete abana bamwabo biya anganjete anjete tatu mwabo tabwate mitandinde yonse umwana urenga omusongo ase family anjite kero omuntu abaigwana tena kero omuntu ndete yo baetai munakogenda kwangeresere ng'amu bana gotebeti makango gwachira ari nyumba mukwana mwari nge gutumira none chikonini abana urwari tutoigwetibia antebire no mutinyo ingu chuoja ni manyire ndi stemu ndachenkora oni stemu ya ubire ya kwami ngosaba gakia ba minto gakibankonye bansira se bakonyara cyari nyitakana ni kinkongo oroche mugaka nyene konya tarabuna nyumba ya yakore asako je kubeku neta keirero asi ontigire na njiritu bono nimbwato bokongu boroba nene mono ase family kiara baro mbali kwenya ebali ni akabuga tigange nderinde njikorigi nkonye family yaitu tukaremererinde tukamwakiro kwa elibia unakoro wega mwamwancherete buna mako iguchi story cha Saudi Arabia inu mwamwancherete ngatigagende mtu anjite konya ntuntura manya story chi alenge gusini chimbichi konya ntura chimanya yali konya alikana tu amanyete story na ni chimbechire abo tu aliko kana tuli botaka bwetu tanga mwamwancherete agende tu amwancherete ikini ndi bono tukamwanjira singe tutamanyete nga story njironko nere mbanja ine bosi yae watotebi alenge mbali mbaetaini yae ono tukanyora linda samenyete nagai nakamenya biya mama itenga biya biya menyete era no murige no mubiro ya biya tabwate mitando era bona buna gucha kurwara nago tebeti ngurwagire atebete iri muna igwete igo akateba ngane gikuba igure bubi munata ni gikuba igure bubi abaisike bamwabombaro bakawasiriana ndo kamategenda nyagitari munanda nyagitari wata kitu cha bagwasirana ndo byose mpaka rindi muna omugakanya n'abantu ebinga mama ebali ni kundi ibo ngoto pole sana mungina ndo chenga unokongeresa ebali ningalinge bono muno mwana wo kabisa no mwana one mwana no kabiri onganjete mono imenaisiko ndanyale kuyo tinkuyo pole sana
Macho mali koigure buna ngina biara Evelyn akore saga igana inde gakorera sana kagotebanga ero munyene ta kweba ugosire ko Evelyn yani tiniti report yanyo chimbe sana kwenye tara alingeri gosena nyo report bune yo kwaba Evelyn kara rwete gaiga konya gukwana balingenere kabisa ko mutebinga tikangwira nande gocha mama teko gwagachere nyumba nonye ni chikonini nkora mutumira alinge taigwete buya nonye bamurabaye batore siringa ngina tayuya igo bado mbali konya gukwana nere gako mu promise nga ama tukaya nkobera gaiga kingo kora remere kingo chande gwagachere nonye nyumba nchinchi ubugima bwa gaiga lakini bona iga mangana yonspi aberenga murambusa because Evelyn oberega gusiri ubigama wawe kogani kwa yenkolinga onde bwese gerete story abakonye kabisa inchira nonye baragache nyumba bakuri buna togotira gocha ngokoro kitole chibicha mtorore nyumba ya chakirugari lakini abatabamba batina munende yonsi yoko gende ginonye gukora enyumbeli yangira negocha tukore na mumuromo abo Evelyn nera tweresere umugano we Evelyn na chi plans che family goikira bono iga basi samale tangro Pastor Esron Onyancha kanisa ya Nere gali Nairobi ere atrefa Spirit of Power Embassy basi Evelyn momanyete bino mwana minto kera arwete gali tuko arwete ali omwisho nabanga akrete sim nabuto tuomera netali Nairobi nabuto akoreta masabo litukeli akwenda basi bono no gwichana na ndoko nene mono kerena igwete report yembe Evelyn okule taiyo ono nabwende no mwichano manene paka bono igatinda amini na Evelyn nigachi tubo maene bado nale ase memory yane na moyale tindanje gusochire kiagera bono iganto murochi nandekere tokobwati toigwete na pato tara nyorekana mpaka sai bono nigo tore no mwichano manene serikali yaiteto konye egere tonyore Evelyn asabererete atomorora korora gweka nabo tokoigena mwana minto tokire nabo tokoigona mbia torake agent ye na tabi kun Nairobi ele office agent Nairobi mwachete na mumuromi no gotema kubwati mangana Evelyn okay Nairobi yentu achete kere bachete koronka gaiga nabo twachete mpaka gawa se agent nabo twabwatete tokanyora olio uskanete kogendororo kofuatiria Evelyn kera achete ngambo taiyo ale mteja tokufuatilia na gali asenga wakolegas na ruchi namba chiabechire mteja lakini rende nabo twagwasirianete na bali barenge mau bagotokonya bagatosaidizi ono bwate namba ye agent ya agent bono timbwati namba lakini mumuromi tonanye bwate na bwate okay erenero bwate report kamili kiagera abuna chete korra bana bali asaga tikete abo maene nabo twamwete libaga kiagera na bara agenda nyore na bana na barabumba iyo nyomba kiagera na bakebale bono tukamwalibaga kiagera rene rubwati information yons kende nkeyo nchenda ko gate na kiagenda te wikira boni gekere tokumwakira chisim abana mbya bali na rembi yali talibo ya lakini rende no gwichana ari ne akorako na kaga chete sirari naga chito bono ni nyumba yankana era tabwate nere kwa gachubono ya koga ni kwao bono buno muntu bwe familia so muntu lireti ikativi bono iga koga ni kwe family nkorokyo basi enkaja ito TV akimotoroche na mayanda so omochioyo bwonyancha ntobwato gwichana okonene sana obo maana keremo gotema kuligereria familia yaito ntoleinse kwa mapato kwa hivyo naomba tu kuheshima yenu mtuokolee katika hii familia sababu tuko chini kabisa hatuna usaidizi na hatujaona usaidizi hata saa hii tafadhali wakubwa wote mimi nawaomba penye muko tusaidie ili tuendelee pamoja na nyinyi poleni sana asante acha Mungu awasaidie ya nyinyi na wa comfort kabisa asante sana kwa enka yaito asogo chagotole mibuna intuenka na intuga kitu abake irembe ya mono asingenchekera abana ba mintu bagutufuatiria abuna inu akitogwa kambi ya mono na asimo gutacha mogendere gutacha bi amina asante sana asante wakirambe ya mono asimo achire gutwa pore ya saba sincha samarita kurkurosiri ya sasa tukumacho mukoba ichende mukamuru mwawe barine yo kabere ichengo bwate barine otoro no moichano manana asenje barine muntu ikara ruta asente na otwa mwata kobako ngeito waka waito mbabwate gasi tokona tochi kwirigiri ali sensema yapo manyi tuandike barua twanyora siringi 200 bituko togo chankana togo bache togoro motoro togole sabuni tarana kyabana bakogenda bari mutaga nteros tigangende sensema ndi na iguri chwe sanchi karo
nyore gento geke tokonye family ekene tokamwa koboko bari nitakanda uya singa ke yonsi amenyire tabwati bokongonde twana koigwa rwari lakini ende bara unfortunately toigwete bwango yone bari ni rwari bege kuba na igwete bobe nande osirire terno moichana omonene omwana oyo ntoro omwana orengo omwana obwamana tabwate opagusi noyo moka omuro omwabo oyo no omwana gete kabwate karenge nkatwakora ibarua nere amagotena rero nche nagenda nanyora nyambiri igenda kora motori taringe muntu obwate ndende tukamusabira amaya na butungu tukorwa buchinseme cha sakale kwa kali sinyo teba ninchi ngichi remereria sobo kuma bokongo moto bomenyetenka uroja se family ntubwate bole utubwate ese tubigite nyumba yoka akonyora goitana gosoka isiko tuchikulikie 100 tose kineli aba one bali no sisi na chitale nsensema ya Australia achikonyora akabulima anyuka bwata kabulima akutali kubulima agulire banene batebura chaba mokonyo na asaguritaga kepo igakagacha asakunya gusukira taragacha besa checho sinturaranga kichikoretaki chire toratena kie bali na gatotumire chibesa asete chikoretaki chire atokonye singa kibune chichamabe nturuchi turatebe nanchi karande iga turuchi usumuga kwara totena nchire yande iga wanchira chitokonye chikonya abana abachintakana chatigai ora narure biaso gocha jikakige ntakenenda abasabe abokonye kurwase muri nondora atwaleri yanda atokonye mwana uyu mtokonye taragacha borochi nyumba yimukigwari neri amabati yari amakoro tiraera kona muri manyarore ni nyumba eri bosapi tubwati buri mubantu bwatikende tubwati botamero chintakana ntutigeira muri mtoko mbwati neri nasira bwangoiga chintakana nchiro ara kanyamusi bati ndo kabere naragasira chintakana towa one kene asumu chiyo yontorense bari niko yendalia tatabe no mutinyo gatatongo chande mu 10 ko chande ko bako konyesire gocha bo kanyesire gocha tuaremire ontebire na abana bagese goikire dosyo mintongo gocha ningo support no no mwana oyo nchenkala akiri ndo koreki osiri ondora iguri yanda ora rama abera aya mabebe abagutubata ko bako totebie bali ni mutesensemo ya sauti ya sakaro ubwato bumanyi ato tokonye nondora so yo kaboko kwayo muguko none transport yo kanyacho muteri ari komorigie na tumigete chibesa kuruga na ndo gutuma guchiari sichiposi chiri chikwanda guchimi chikomori ari gutumika 4000 hitko enda chikomane bali ni ari sakarwa ari tasakale na kikale na tumika motani 30000 guchimoto na nda gutumika kuru mafuka isitai undo bwata bukonyintu utwagani anenko bari nembi yamono sati gaba konye muchumulia unangokora koigure una mukamu muromo abo akwanire gaiga agotebanga Evaline konye nende oiro monyene mu promise ringa na chamo support no nyaso mwana oyo mubweka because ekarabali gaiga monere mba manyete nga enkeje ba nyomire wa senkeje ba manyete bonega ne bwato bokongu sana igona kia decide tinga tigaru gaiga agenda sense ya Saudi Arabia lakini abato boroga kunyuranga bono iga na indetali gochikoba amonere buna konye planning ankwira na aja somotinyo gatatu tiatonde gochimate garia se nyumba bagontebia Evaline ebonete kubeku babwati kubwa konde gonse bona baranyikole lakini bachakire kona tole gochimate gaiga anangina biara Evaline angoroki ngakie nyumba ngakie condition go se state bona iga ngaiya ikere ase bona iga ere lituli tindo gochibona enjera ndaja nyagache timete ase ngo chakira munande iga onde bosapi nonya no yogenderete natebeti umusamari yogenderete korosi timbwati kende nkomoa bono timaiti ngakera akorire iga timaiti bono nga kingokora amonere ncho chifundi chigenderete gasigai no ari oyo twaigwananete nere asobora boku agateba tiganya gokora iga onde bwansi orache ogocha karanje konge sabuni njigwe sibeli ngesibeli kora mate gaiga nyumba njaringo ye nere ye iga yarueta igacha
paro tingali ngochipara ngochimata no yari nge mata ali mwanyenganyire gocha bakabeka rende ase baranyore nonye nase bakobeka obuina kaboli mumbu ate nabo kanganai mboli bonene nabo bonganai eyo bono nere nyumba ya Evalini twaruse tiari tukayerenta gocha sorry egere nonye nobuina butoke asibokobera bono akina bombwato bokongu buleiga munande igandware titindo kibono esende konye gochi asa abana ntakana yende na agurire nero kona gokora kori ebintu ebike igonkoni gatoke na mwikiri form 3 korwa tigetung'ani nande mamentirwa abandi gaki ongosaba gaki onde bwensi serikali yaitera nje gonkonye enkonye gaki ase kwenyara nara imbwata pole mongina abantu mbaligere tinka TV bona iga nabo monta koligeri akununa ase akunengane atwara moyo bwa mabera abakonye ndoche nyumba no ntera era sembone gabasakire ngo mabali bone mbono iga oyo nere nagambete nere aganja munanje terende ankonye asokoma kango nabange bara ngateba timbu ati na munanda abahakana oyo mwa tauminto aganja ngainu ndetra amaje ngenderere gokoraki ngenderere koma mu mwana uyu igo geruete muri ko mwakana geruete uyu oranje kwanja ko ngi sabuni ange igo mungina ino bate simu na kine namba yao no nyiwatere to moturi ni nyibwate nabo kwena ne namba yao yesimi ko chia so montori ti kaneti ko kogere sabuli akaba gwatebire nga nonyena no bata mayatima olinde tegaiga nabo eri 07 17 65 14 46 abe koro kiyumi konyanja nyoni konyanja macho marire ko igule buna mama mwabo ngina biara Evalini akongeresera gasto teneine bono iga no inyumba etaite kwaga chumbara akora banyore to musamalio mya bweruete kwaga che nyumba ye nani nonya baranyore ase bakobeko buina buno mungina akongeresa nyumba yaringe matega lakini banyesukiri gocha kobo bole mu mbabwati yarenge para iguro bono batebire bose bakarengera gitiga banyesuki gocha maega gaiga muna muroche enero enyumba bono Evalini agocha kore tugocha kobeko gaiga ase nyumba yae ikena murigereri na matoka tuguretu nabo kabuli mona bokangana unakwera saga igane na bwate abana chintakana atigeiro maega na nyagusira omwana wenare usirete nenda abande bonega ba mentire ba Evalini oganiare onde bwese kolire story bwate omoyo bogwancha oranyare komokonya abakonya no nyogokora enyumba ya Evalini nende okogani okonende batagitenga nkolinga onde bwese oranyare ko bakonya kolye to mobere korugalia sense ya Saudi Arabia ocha asense ya Kenya na bagwa kabuya muno batore siro mugano bo Evalini nkerenge nga kirabone iga kwa manyire nga ngige itete Evalini nende e process nga kiegendrete muna mwato tumetega iga toikire iga na rengere linga umugano wetu anyokolire na inde kwanyonyolira senchira erengi ya sana lakini unankoligere ase Inka TV abantu nabange sana bakolire chi story cheto batara subscribe na kiotara subscribe bado ase channel yeto ya Inka TV just check down below manyenga ekero kwa lire umugano yo o Evalini iga kurwa sekenyoreke kyanyangeti kwa subscribe ase channel yeto onye ko aneti gokonya family enamba yabono yere gabwa se screen onye ko rocha mabira ase family lakini tobo ati ko bwa konde gonse but no mai to muntu oranyare gokonye family please share our story ifikie huyo mtu aweze kusaidia watu wa hii familia. Thank you so much for watching. Malitani Bridget Kerubo, let's meet on the next one.